Ha'u sei la responde ba pontu por pontu, maibé karik autoriza, ha'u bele fokus ba asuntus balun ne'ebé sente katak presiza duni esklaresimentu ida ba povu tomak. Em primeiro lugar, ha'u tenke dehan katak intervensoens ne'ebé horisehik rona husi opozisaun, hatudu kapás tebes, kapás tanba bele ko'alia ho di'ak, ho intelijénsia kona-ba sustentabilidade ekonómika, finanseira, kona-ba reseitas petrolíferas ne'ebé agora ne'e no sala da agora, estabilidade ekonómika, i katak mós halo husi uluk kedas husi 2007, husi kuartu governu nian, maka fó benefísius de'it ba grupus balun, governantes marjinaliza sidadãos. Ne'ebé, governu la kria produtus lokais, husi 2007 to'o agora, tanba ami kargu ukun husi kedas 2007 to'o agora. Ne'ebé, atu tau de'it ha'u-nia intervensaun ba iha asuntus balun ne'ebé ha'u sente ha'u tenke esklarese ba povu tomak. Kuandu ko'alia kona-ba osan ba polísia, ba alfándega, hodi hasoru krimes internasionais, i ne'e mak ha'u ladún komprende, i oinsá mak ita tau osan ba polísia, ba alfándega atu hasoru, mas dehan katak la iha liu planu atu kombate krimes transnasionais. Ida-ne'e ha'u tenke informa ba povu katak iha, tanba iha instituisoens do Estadu ne'ebé haree ba asuntu sira-ne'e. Hodi ne'e mak horisehik mós povu tomak rona katak husi Singapura, bolu PCIC, bolu Polísia de Intelijénsia, bolu buat sira-ne'e hotu, CNI, ba simu. Ita la temi kondekorasaun, la simu, la temi boot-boot, mas simu hanesan rekoñesimentu ida, tanba iha fulan tolu de'it bele hakotu tiha dalan ne'ebé ema halo kona-ba money laundering. I ohin loron mós hein hela atu haruka fali osan ne'e ba iha Singapura. Balun ko'alia kona-ba integrasaun rejionál, oinsá maka polítika independénsia ekonómika ne'e la'o. Ita hanoin katak kuandu ita temi buat ida, aban-ne'e akontese kedas. Ita la prepara kondisoens atu hamosu, insentiva atu kontinua halo di'ak liután, hodi nune'e maka ita halo integrasaun. Ita hanoin katak tama ASEAN ne'e integrasaun rejionál ne'e imediata, i buat hotu-hotu, i saida-saida de'it. Ita la haree hanesan dehan buat ida-ne'e loke dalan de'it, hanesan oportunidade ida. Mas depois mós maka husi MNEK sei ko'alia liu kona-ba ida-ne'e. Balun temi dehan, OGE tama de'it ba infraestrutura. Governu la iha kapasidade, la iha inisiativa ne'ebé apropriada atu haree ba setores produtivus. Ita temi setores produtivus ne'e hanesan buat ida, ita dehan halo, ema halo ona. Halo, ema halo ona. Tanba sá maka ita la temi ona mentalidade agrikultores, ita la temi ona mentalidade ita-nia sosiedade. Tanba iha fatin balun, ita arraska uitoan atu temi ho ko'alia ho agrikultór sira dehan ita hotu hatene, ita hotu haree, ita-boot sira la'o liu ha'u. Iha fatin ne'ebé de'it mak iha kios oan ida, foufoun ho ikan, foin mak tama iha nonu governu ne'e, tama, foufoun de'it para barak ne'e hasoru, iya. Ne'ebé, ko'alia ho agrikultór sira dehan ita atu kompete ne'e, labele, se imi prodús buat ruma, labele hakarak manán kedas ohin loron, halo kedas uma rua. Ita kompete, kompete ho di'ak, tanba sá, tanba ita-nia mentalidade ne'e hakarak lalais. Ha'u dehan ida-ne'e tanba ha'u-nia esperiénsia rasik, sosa tabaku, uluk kios oan sira iha Dili laran ne'e nakonu, sosa tabaku ida-ne'e, hotu-hotu mai hafuhu se nia redús, nia ema taka kedas nia kios, tanba tenke hanesan hotu, tanba osan tenke mosu, tanba hein kleur, kleur, ema ida la sosa. Hodi ne'e maka iha karik Covalima ne'ebá, atu dehan katak redús uitoan, hodi ema kompete ho presu ne'ebé husi foufoun nian la simu. La simu, prontu. Ne'ebé, buat ne'e hanesan fasil tebetebes, ita atu muda. Mas ne'e hatudu mós, hatudu reflesaun ida mai governu ida ne'ebé la hun la dikin ne'e, atu bele aprende oinsá mak ita halo buat ruma be bele motiva ita-nia sosiedade atu labele hanoin katak fa'an agora, tonelada oan rua ka tolu fa'an agora, bele halo kedas uma rua tolu. Mas di'ak tebes para ami bele aprende mós. Dehan katak abandona tiha setór produtivu, loos, Ministru Agrikultura mai ko'alia tiha ona, mas prontu, ami abandona nafatin. I governu pániku tebetebes, ansi tebetebes, tanba pániku osan la iha ona, maka aprova tan 16 milhões ba Greater Sunrise, maibé mai tiha mós sei maran, loos, loos duni. Ne'e maka ami sei hanoin katak karik lalika ona ba, prontu, lalika ba, be ita. Mas ida-ne'e Ministru do Petróleo sei hatán ba ida-ne'e. Intervensoens ne'e kapás haree ba hanesan iha forma de planeamentu, forma de programasaun i kapás tebetebes. Medidas ba setores chaves, menus liu, ne'e la tama iha OGE, tanba ne'e maka, komu governu la hatene prioritiza programa sira-ne'e maka nonu governu la konsistente liu. Beasu, gasta ba Beasu, estudu foun, bainhira, buat sira-ne'e hotu. Ha'u atu temi de'it katak ba Beasu, tanba lae temi de'it, gasta ona ba Beasu, sé mak responsabiliza, i ne'e mós ha'u hakerek tiha ona, balun husu, sé mak responsabiliza gastu sira-ne'e ba Beasu. Kona-ba ida-ne'e mós, depois Ministériu Petróleu sei hatán, mas atu temi karik, ha'u bele responsabiliza ba ida-ne'e, tanba ho estudus ne'ebé halo, ita bele konsege konvense iha Komisaun de Konsiliasaun Obrigatória, konsege konvense prezidente da komisaun ho komisáriu sira hodi simu ita-nia ezijénsia katak Greater Sunrise tenke mai Timor, kona-ba benefísius indiretus ne'ebé sei fó ba empregu, ba komunidades lokais. Komu sira la fiar, sira mai to'o iha ne'e, bá to'o iha Suai, bá haree tiha, mai fila fali mai Dili, sira dehan ami komprende tebes. Ami komprende tebes, tanba sá mak imi defende loloos dehan Great Sunrise tenke mai. I atu dehan de'it katak osan ne'ebé ha'u sei responsabiliza, mós ha'u bele responsabiliza, gasta ba halo estudu ida kona-ba oinsá mak bele dada minerais iha tasi ki'ik ne'ebé kle'an tebetebes ne'e atu lori mai rai. Estudu ne'e importante tebes, ami bele konvense mós iha prosesu konsiliasaun obrigatória ho Austrália, ho liu tiha ona, liu konkorda malu tiha ona kona-ba liña fronteiras, mas sei 6 meses ne'e, ikus nian ne'e, atu ko'alia de'it kona-ba Great Sunrise. Komisaun husu, Timor-Leste, imi halo tiha ona estudu kona-ba bele hasai, bele dada, bele hasai minerais husi kle'an tebetebes ne'e, imi haree tiha ona estudu ruma ona? Ne'e ami dehan, ConocoPhillips sira, esperiénsia maka'as, kompañias internasionais ne'ebé riku tebetebes, sira kala iha ona. Ne'ebé sira aprezenta, sira husu, ConocoPhillips aprezenta surat ki'ikoan ida hanesan ne'e, fó mai, ami lee, ha'u kaer, ha'u soe, ha'u dehan ne'e lixu, ne'e la'ós estudu. I depois mak ha'u husu ba agora ministru ne'e, ha'u dehan fó nia mai, ita fó livru maharoan ida-ne'e entrega ba sira. Ida-ne'e gastus ne'ebé uza ba bee asu. Ita temi bee asu. Ami la dehan, ami rai tiha segredu, ami la dehan katak ita halo tiha ona estudus. Fó ba sira haree, sira dehan loos. Ne'ebé, iha bee asu la'ós katak ita halo tiha ona sidade foun ida halo buat sira-ne'e, ita rai. Lae, osan barak liu gasta ne'e, gasta ba halo estudu. Bele dada mai ne'e ka lae. I depois ikus fali mak haree ba, dehan katak dada tiha mai, atu halo saida, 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 ne'e maka ita muda mai Natarbora, orsida señór Ministru de Petróleu sei esklarese di'ak liután, maibé ida-ne'e atu responde de'it, gasta tiha ona barak, nusá, agora halo tan estudu foun, saida tan, ne'ebé, ne'e la'ós buat ida fasil, la'ós buat ida fasil, produtu minerais nian, buat sira-ne'e hotu difisil, ita enfrenta hela, mas ho esperansa katak ita kala sei bele defende ita-nia pozisaun nafatin. Ne'ebé, kona-ba fase osan, kona-ba señora Gil Pereira hasai ninia komunikadu ka ninia, ami ko'alia tiha ona iha Konsellu Ministrus, kona-ba ida-ne'e, hodi dehan rasik ba señora Gil Pereira katak nia rasik mak iha oitavu governu aprova tiha, fó lisensa tiha, ne'ebé nia nonook lakon, ne'ebé ami halo, i depois maka Ministru do Interiór sei esplika didi'ak servisu saida mak intelijénsia halo daudaun ona, hodi até sidadaun Bulgária ida, búlgara, malaia mutin ida mai, haree ba sira bá hasai osan iha ATM, nia tuir ba, nia haree ba maka 200 dólares, ne'e nia la husik, haree ba maka, oh, 300 mil dólares, nia hasai tiha, nia hotu. Ita buka neineik-neineik, sein loke ba públiku dehan, oh, ami halo ne'e, lae. Ita, tanba kuandu ita loke ba públiku, kriminozu sira-ne'e mai, nonook lakon liután, hodi halo fali, hanesan ita-boot sira temi tiha ona, katak lori fali joven sira maka joga bá, joga mai ne'e, ne'ebé buat ne'e ita halo ho seguransa uitoan. Ne'ebé, kona-ba fase osan buat sira-ne'e hotu, orsida mak sei esplika di'ak liu, maibé ami bele dehan katak ami la halo buat hotu-hotu, ami mós aprende iha krime foun iha mundu, maka krime sira hanesan ne'e. Ne'ebé kuandu husu dehan la iha verba ba seguransa, atu selu ema sira be servisu, iha. Mas espesialmente ba ida-ne'e, ne'e mak ami mós ladún komprende tanba sá maka ita tau fali osan ba iha ida-ne'ebá. Atu haree tan katak saúde mate, buat sira-ne'e hotu, sin. Karik maka ita-boot sira bele prova katak saúde di'ak iha mundu ne'e ema la mate ona. Ha'u tuir dala ruma, tempu iha, loke RTP, ema grávida ba dalan seidauk to'o iha ospitál mós mate, labarik sira mate iha ne'ebá, tau hela kazus iha tribunál, ne'ebé atu dehan karik katak saúde atu bele iha to'o iha ne'ebé mós ema la mate ona, ida-ne'e kala úniku iha mundu mak ita bele konsege ida-ne'e. Mas agora temi mós, sin, ha'u konkorda, ritmu levantamentu fundu petróleu ne'e maka'as tebetebes, komu reseitas doméstikas la iha, oinsá loos, ita ne'e oinsá loos. Ha'u mós temi tiha ona katak sorte boot, ita bele dezenvolve ita-nia rai ne'e, tanba iha fundu petróleu duni. Tanba iha rai barak, ukun an iha 62, 70, la la'o ba oin, tanba hein hela de'it osan husi Estadu, doadór sira. Ne'ebé, loos duni, ita tenke buka hatene gasta, ita-boot sira mós temi, balun temi dehan séntimu ida mós, ita tenke hatene loloos oinsá. Ha'u dehan, Rede Sunrise, inserteza boot. Entaun ha'u la koñese buat sira-ne'e hotu, hatene de'it atu dudu. Maibé, ha'u labele dehan katak inserteza ne'e. Kuandu ita temi inserteza, katak labele ona hasai. Problema kuandu ita haree de'it Austrália. Úniku país iha mundu ke rekoñese integrasaun. Rekoñese tiha integrasaun, asina kedas tratadu fronteira marítima ho Indonézia, ne'e mak sira bolu Timor Gap ne'e. Hodi fahe ita-nia rikusoin 50% ba Indonézia, 50% ba Austrália. Dezde UNTAET, ha'u depois sai tiha husi UNTAET tanba ha'u la'ós polítiku, la'ós ema matenek, ha'u dehan lae, ha'u sai tiha. Mas antes de ida-ne'e mós, ha'u sei partisipa, Sérgio de Mello bolu sei partisipa ne'ebá. Ami buka ONU atu komesa ona mós dudu Austrália atu diskute fronteira marítima. Sérgio de Mello dehan, ami labele tama to'o ne'ebá, ami mai atu prepara de'it imi hodi kaer governu. Ikus fali mai, haree katak Antes de ita hetan restaurasaun ukun-an nian, fulan rua antes, Austrália sai sees an tiha husi UNCLOS, kona-ba kuandu iha litíjiu ruma entre rai rua iha fronteira marítima, bele lori ba Tribunál Internasionál, sira sees tiha, sira la simu. Hodi nune'e mak iha primeiru governu labele book, iha segundu governu mós, iha kuartu governu mós, entaun ha'u ho Bikten boot ne'e tama tiha mai, buka dudu-dudu sira lakohi nafatin, dehan lae, ami la simu, ami la rekoñese kbiit Tribunál Internasionál atu deside litíjiu fronteira marítima entre rai rua ne'e, ne'ebé sira lakohi, to'o ita dudu nafatin, dudu nafatin, hodi provoka uitoan maka ita tau iha tribunál kazu tolu, ida sira rona tau aparellus iha Konsellu Ministrus ne'ebá hodi rona, ita diskute karik sira atu buka hatene ita-nia ignoránsia to'o ne'ebé para bele esplora ita. I kazu rua fali, ida gás ninian, sira fa'an, fa'an, fa'an la selu ita. Ho buat seluk tan. Ho nune'e maka tau tiha tribunál ne'ebá, hodi dudu, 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 maka mosu buat ida, ita-nia advogadu ida maka hetan tiha dehan konsiliasaun obrigatória ne'e. Ne'ebé, ita labele dehan katak, iha lian portugés dehan: "Quem mente uma vez, mente sempre. Mesmo que diga a verdade, todos dizem que mente." I ne'e ne'e hanesan fraze ki'ik ida para ita bele aplika ba ne'e, aplika ba ne'ebá, katak ho Austrália, se ita mezmu ke rezolve tiha ona fronteira marítima, i ita fiar kedas ne'e, ne'e só ita hanesan beik uitoan karik. Ne'ebé, kuandu osan ona, ne'e problema boot. Ho osan ona ne'e maka sira rekoñese tiha integrasaun, asina kedas ho Indonézia, Tratadu Timor Gap ne'e, 50% ita-nia rikusoin ba Indonézia, 50% ba sira. I ita-nia ema mate, mate, mate funu. Sira apoia integrasaun. Ho ida-ne'e maka agora ne'e ita atu fiar sira dehan katak, oh, fasil, fasil. Ida-ne'e maka ita atu ezije ba malu, entre timoroan sira ita ezije ba malu dehan, buat ne'e nusá, inserteza boot, imi mak book nafatin, book nafatin, ne'e ne'e saida. Ne'e atu hatudu de'it katak, em 1983, haruka surat ba Suharto dehan, imi sei la manán ami, ami sei la manán imi. Imi sei la manán tanba povu tomak reziste, la fó fatin ba imi atu ukun ami. Ami sei la manán imi tanba ami-nia kilat la iha, kilat musan la iha, ami la simu apoiu husi liur. Só ami tiru imi, imi mate maka ami foin hadau kilat no kilat musan. Maibé ita hein tinan 16, 99 mak mai referendu. Ho ida-ne'e, se ita iha mate nia laran, terus nia laran, ita bele nafatin, iha ne'e, ha'u sente katak atu husu de'it ba povu tomak, ita hein, ita esforsu an nafatin ba. Orsida, Ministru do Petróleu sei ko'alia oinsá ona, mas labele dehan katak fasil tebetebes, ita mak deside de'it, ita mak deside de'it, lae. Tanba ne'e maka ne'e atu esklarese de'it, hodi ita bele ezije hanesan ita-boot sira tau buat oioin ne'e. Ha'u simu tebetebes, aprende ho ita-boot sira-nia Ita-boot sira-nia rekomendasaun sira-ne'e, mas iha buat balun ne'ebé ha'u haree katak fundamentál ba ita-nia rain ne'e, ha'u tenke dehan karik, husu karik ita-boot sira-nia komprensaun, hodi ita hotu hamutuk bele hasoru Austrália ne'e. Povu Austrália, ha'u fiar tebes. Governu, ita sei la'ós deskonfia, mas la konfia totál. Ne'ebé, agora, kona fali ba iha máfia ekonomia ninian, i ne'e atu dehan karik katak hori uluk kedas mós, governu nia komportamentu, kuandu ema mai, bosok bá, bosok mai, psst, lae. Ita temi karik katak, kona-ba kompañia Xina ida, xineza ida, ne'ebé mai halo servisu kapás tebes, hodi ami konfia, ha'u fó fiar. Tanba se ohin loron ita iha eletrisidade iha Timor tomak ne'e, deve, ha'u dehan liafuan deve ne'e, deve ba sira-nia esforsu maka'as, ita haree foho, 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 mas torre ne'e, torre ne'e, torre ne'e, sira la'o, tinan ida tomak, iha Timor tomak, dala ruma karik ita-boot sira iha kareta laran, toba hela karik, mas haree didi'ak to'ok. Tanba halo hotu tiha Tribunál Rekursu hakilar ha'u. Nusá mak gasta osan barak ha'u dehan ne'e. Di'ak, mai ita la'o ha'u, ita bá la'o. Mai hanesan ne'e, torre ida-ne'e, torre ida-ne'e, iha ne'e ne'e ita soe de'it liña mai ne'e ka, ita lori bá mak. Ne'ebé dala ruma ita ko'alia, i atu asina kontratu ho nia, nia uza fali kompañia ida seluk nia naran, maibé haree ba dehan katak, nusá mak ida-ne'e, nusá, haree ba dehan nia uza fali kompañia ida seluk nia naran. Uluk nia servisu ne'ebá, mas nia servisu kapás tebes, nia halo levantamentu furak atu mate, mas labele asina akordu ho nia. Tanba la'ós máfia, nia mak aproveita hodi kompañia nia naran ne'e, nia tau kompañia nia naran ne'e, ami fiar tiha, nia halo servisu ida ke ita tenke dehan katak di'ak tebes, ita bele la'o uitoan, la'o bá haree, sira la'o de'it, la'o de'it, la'o de'it, maka estuda husi ne'e bá ne'ebá, husi ne'e bá ne'ebá. La'ós poste sira iha estrada ne'e sorin-sorin lae, poste AA sira ne'ebé iha foho leten ne'e. Depois la konsege asina, ami kontakta fali kompañia ida-ne'e, sira dehan, ne'e sira lori ami-nia naran mak bá. Prontu, ami dehan deskulpa, la asina ho imi. Asina ho kompañia loloos ne'e. I depois mak sira selu fali nia kompensasaun kona-ba nia estudu ne'e. Ne'ebé, buat máfia ekonomia ne'e, ita ko'alia, dehan señora Gil lekar sai, sin, lekar sai, lekar sai ida, ha'u mós hetan 40 milhões. Aviaun, sira lori aviaun mai, be, ha'u iha hela uma ne'ebá. Se ita-boot sira balun presiza osan karik, bá ne'ebá, ha'u sei fahe. Ne'ebé, buat sira-ne'e hotu, lavajen de dinheiru, lavajen de dinheiru ne'e hori uluk kedas, hori uluk kedas tanba timoroan ida, nigerianu sira. Dala ruma, ohin, iha ne'e mós temi dehan ONU, ninia ONU, ha'u ladún fiar ONU. Ladún fiar tanba ONU ne'e moris, nia sustentabilidade ne'e ho konflitus. Uluk ita iha UNTAET, depois mai fali 2006, 2007 ninian, 2005, 4, 5, 6 nian, mai UNPOL, UNPOL, Mai polísia husi rai sira ne'ebé ditadura mai hanorin fali ita demokrasia. Mai militár sira husi rai sira ne'ebé la iha liu demokrasia mai impoin fali sira. Ne'ebé ita atu fiar loloos, hanesan mós Covid, informasaun dehan mate barak, mas lae. Ema mate monu iha tasi laran dehan mate Covid. Listrik marsa ba hadi'a uma maka mate dehan Covid. Só relatóriu, relatóriu. Ne'ebé informasaun husi ONU ninian be hanesan ne'e, ne'e se ita-boot sira fiar, fiar bá, mas atu ha'u hodi uluk kedas ladún fiar sira, tanba ne'e mak ita duni sai lalais tiha sira husi. Mas ita-boot sira balu mós dehan katak 2024 korresaun, korresaun saida? Ai, difisil uitoan atu esplika buat hotu-hotu. Tanba sistema ne'ebé mosu tiha ona ne'e, hotu-hotu uza ona sistema ne'e. Ita atu korrije, buat ne'e la'ós fasil ida, tik-tak, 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 korrije prátika diretores, funsionáriu sira ne'ebé uza sistema uluk ne'e. Ne'e atu esplika ida-ne'e susar atu mate, mas ami halo korresaun lubuk ida, hodi iha 2025 bele haree daudaun ona, mas sei akontese nafatin, sei akontese nafatin. Tanba sá maka karik dehan katak ami tenke korrije ne'e tanba kuandu ita temi orsamentu por programa, programa husu osan hira, gastu tinan ida ne'e ka, tinan rua nian ka, tinan tolu nian, ne'e hodi ita tau didi'ak. Tanba grandes opções de planu ne'e, ita konforme ita presiza mak ita gasta, mas no fim do ano ona, ne'e ami verifika. Kuandu dehan katak ezekusaun ladún, ne'e só servir, só servir, só servir para ezekusaun. Problema la'ós ezekusaun. Problema é implementasaun didi'ak programa sira-ne'e. Difisil uitoan ita atu temi ba ita-boot sira, ha'u sente katak ha'u temi buat sira-ne'e, ita-boot sira sei la fiar, ha'u simu de'it, ha'u simu de'it. Ne'ebé 2025 governu la loos, buat barak ne'ebé atu halo ne'e kleur tebetebes. Infraestrutura plurianuál, diskursu furak no oioin de'it. Ne'e para hanorin ha'u para 2026, mak mai fali 26 nian atu aprezenta 2027, ha'u sei la ko'alia ona, ha'u dehan aprova ka la aprova, buat sira haree. Ne'ebé, halo buka mákina Estadu, sin, temi mata-klamar, temi kazuais. Ha'u, ha'u-nia gabinete de'it, ha'u duni sai atus ida resin, imi halo saida, ami servisu. Imi la tuur de'it iha liur ne'e. Lae, sira dehan katak mai servisu, sira ko'alia be ami tuur hela ne'e. Ne'ebé, ita la'ós kritika malu, ita foti problema sira atu bele haree katak sin, balun husu dehan tenke tau matan liu ba iha kapitál umanu, saúde, edukasaun, agrikultura, bee. Sin. Ne'ebé lalika ona, lalika ona halo estrada, lalika ona tanba estrada la fasilita kapitál umanu, la ajuda kapitál umanu, ne'ebé ne'e maka halo ita-nia hanoin kona-ba programa, programasaun ne'e, halo ha'u mak konfuzu uitoan, mas ha'u aprende ohin ne'e, hodi ikus fali mai bele haree didi'ak. I katak haree ba, haree de'it mak sidade, la haree foho, haree de'it mak sidade. Sin, loos duni, loos duni i ami gasta de'it osan barak liu agora iha toponimia. Tanba loloos ne'e sidade kapás, moris, kuandu populasaun husi interiór bele mai fa'an karik, ita temi dehan katak pisang goreng, ice cream, buat sira-ne'e hotu, ne'e ita sente dehan katak povu moris, moris. Agora ita duni iha, ita tau atensaun liu fali ba iha kanus de escoamento de água, buat sira-ne'e hotu. Mas Timor presiza, se ita atu ba desentralizasaun, mak ita-nia sidade Dili kapitál mak sai ema barak liután, furak tebetebes hanesan ne'e. Iha, kuandu desentralizasaun la'o kapás, ema sira-ne'e halai hotu fali ba iha Dili ka Lomamuk, Dili karik. Tanba ne'e maka bolu atensaun mai ha'u katak haree de'it ba sidade, la haree ba iha foho ne'e, ne'e dala ruma ha'u kala bele la simu karik. Ne'ebé, iha ne'e dala ida tan temi biasu 22 milhões sé mak responsabiliza, entaun ha'u mak responsabiliza, tanba ita konsege konvense ba iha Komisaun Rekonsiliasaun, Konsiliasaun Obrigatória katak ita halo tiha ona estudus ne'e mak ita mai defende. La'ós ita mai defende arbiru de'it. Ne'ebé, Señór Prezidente, ha'u foti de'it asuntus ne'ebé ha'u sente katak importante nu'udar xefe do governu atu informa ba povu.